E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, te poʻipoʻi ʻāpī, e i roto hoʻi ia i te faʻanahoraʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nō reira, hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e tae noa atu te mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tuhaʻa ia nō te tuatāpaparaʻa i te mau tuhaʻa o te parau nā te Atua. Nō reira, tē faʻatae atu nei au te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau motu ātea, i Raʻiātea mā, mau motu Raromataʻi, mau motu i pae Tuamotu mā, tae noa atu i te pae Nuʻuhiva mā, e ʻoia atoʻa i te Tuhaʻa Pae. E nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou, i roto paha te tahi pae i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, e te teimaha o te mau maʻi, e ʻia nehenehe ā e roaʻa ia ʻoutou te tāmahanahana, nā roto ā i te parau nā te Atua. E tae noa atu te tahi pae, i roto atoʻa i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua, ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia faʻaitoito ia tātou, ʻia ʻimi i te mau maitaʻi atoʻa nō ʻō mai iāna ra. E nō reira, i roto i te hepetoma nei, tē ʻōmua nei tātou i te hōʻē tuatāpaparaʻa ʻāpī, te tahi tumu parau ʻāpī, nō te nau ʻāvaʻe e toru tā tātou e rātere atu. E te ʻāvaʻe ʻEperēra, ʻāvaʻe Mē, e tae noa atu i te ʻāvaʻe Tiunu. Hōʻē ia tumu parau e heheuhia, e tuatāpapahia i teie taime nei, e ʻōmua i te hepetoma. E te tumu parau rahi tā tātou e tuatāpapa mai, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, nāhea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. E nāhea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. Nō reira, e mau hoa here, ʻoutou paha e faʻaroʻo mai nei, i te pae i Pōrīnetia nei, e tae noa atu ia ʻoutou atoʻa te tahi pae e faʻaroʻo mai ra, nā niʻa i te tahua natirara, i rāpae mai i Pōrīnetia. ʻIa tauturu mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. I rotopū ia tātou i te poʻipoʻi nei, i roto i te ʻāparauraʻa, te tuatāpaparaʻa, tē vai nei te ʻorometua Didier, i Moʻorea mai. E ʻia ora na te ʻorometua Didier, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na Sam, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā tātou, haʻapurororaʻa parau, e teie faʻanaho nō te mau rāveʻa atoʻa nō teie ra tau, i fānaʻo ai tātou te parau a te Atua, tae roa i roto i tō tātou ʻutuāfare. E, terā ia, ʻia ora na. ʻOia, māuruuru ʻorometua Didier. E, ʻoia tō rotopū ia tātou, ʻorometua Paul Huʻui, e tei Moʻorea atoʻa ʻoia i teie taime nei. ʻOrometua Paul, e māuruuru ā i te ʻāmui atoʻa ra mai i te poʻipoʻi. E, ʻoia mau, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Anselme, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai ia mātou i teie poʻipoʻi, tae noa atu i te ʻorometua Didier, teie taime manaʻo ʻorehia, e fārerei ai tātou, nō reira haʻamāuruuru rā tātou i te Atua, nō te mea te tumu ia o tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira tāʻu ia e tiʻaturi nei, nā te reira Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i terā hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. Nō reira, tae noa atu i te ʻorometua Noho, e rāua atoʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha e hautuā ra te reira, tō tātou hoa ia mau taeaʻe tuahine e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te aroha o te Atua. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Paul. E, ʻoia atoʻa i rotopū ia tātou nei, te ʻorometua Noho, e, i teie taime nei, tei te motu nō Rangiroa te ʻorometua Noho, ʻia ora na, māuruuru ā i te fārerei atoʻa. Nā tāʻu Sam, māuruuru i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru atoʻa i te Atua, tē hōroʻa mai te fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te taime nō te faʻatiʻatiʻa i tā te Atua parau, te riro e tauturu e faʻaitoito i tō tātou faʻaroʻo i te anotau hopeʻa. Tae noa atu i nā tāvini ʻorometua, ʻorometua Paul, ʻorometua Didier. Tae noa atu i te feiā atoʻa e haʻapaʻo ra i tā tātou faʻaharuharuraʻa, ʻia nehenehe ʻia tere maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua i roto i teie taime nei. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, e, ʻoia mau, i rotopū atoʻa ia tātou nei, e, tā tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu te taeaʻe Hoaraʻi, ʻo rāua ia toʻopiti e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E tae noa atu mau rauti atoʻa i rotopū i teie pū o te reo o te tiʻaruri, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana nei. E nō reira, hou tātou ʻōmua atu ai i tā tātou tuatāpaparaʻa, e te tahi atoʻa paha mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou, te mau hoa here, tā tātou nūmera niuniu, ʻoia hoʻi, e nūmera 40 45 59 e 60. E manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou, e terā ia te nūmera e nehenehe ʻoutou e pūʻoi mai i tō ʻoutou mau manaʻo. Nō reira, e hou tātou e haʻamata atu ai tā tātou heheuraʻa, e ani noa tātou, te taime e faʻaoti tātou i te pure, hou haʻamata atu ai. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, te Atua ʻoe i tiʻi te aroha e te hāmani maitaʻi. E tō ʻoe hinaʻaro i faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa ʻati tiʻa i teie nei ao, i te mau parau moʻa nā ʻoe ra. E hau atu i roto i te mau parau tohu, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa, i te mau ʻohipa e tupu ra. I tupu nei i mūtaʻa iho ra, ʻo tē tupu i teie nei, e aha mau rā tōna mau auraʻa, e aha tōna mau faʻaotiraʻa. Nō reira, tauturu mai ā ʻoe ia mātou i te hora nei, i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Tauturu haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mau tāvini toʻotoru, tei ʻāmui mai nō te ʻāparauraʻa i niʻa i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, i te mea e fāriʻi mai tā mātou pure, e vai atoʻa tā ʻoe haʻamaitaʻi i te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai ra i teie mau tuatāpaparaʻa nei. I roto i te iʻoa o Ietu, ani e mātou i teie nei pure. ʻĀmene. Nō reira, terā ia tā tātou fāriʻiraʻa e te mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e haere mai tātou i niʻa i te tuatāpaparaʻa o te haʻapiʻiraʻa, i niʻa i teie tumu parau, tā ʻoe faʻahiti aʻenei, nāhea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. E hinaʻaro nei au e faʻatae i te ʻorometua Didier, ʻo tātou tei ʻōmua mai i te hepetoma, e haere te tahi mau manaʻo, tē nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai, i niʻa i tā tātou tumu parau nō te hepetoma nei, e tē nā ʻō ra ē, te tahi mau haʻamāramaramaraʻa nō te mau parau tohu. E aha te tahi mau manaʻo tō ʻoe e te ʻorometua nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. E ʻoia ia, māuruuru maitaʻi Anselme, tēnā uiraʻa tā ʻoe, māuruuru nō te hōroʻaraʻa mai i te taime nāʻu e ʻōmua mai tā tātou paraparauraʻa, nō te parau tā tātou i paraparau na i te roaraʻa o teie hepetoma nei. Te manaʻo poto roa nō tā tātou parau nō te roaraʻa o te hepetoma, te parau ia o te Atua, tē hinaʻaro ra te faʻaʻiteraʻa iāna. Ia tātou te taʻata hara nei, te mau rāveʻa faʻaora tāna e hōroʻa mai nei. Teie ao tō tātou ʻo tei topa roto i te hara, e nō terā hara ra i hōroʻa mai ai ʻoia i taua parau ra ia tātou nei. Iāʻu pāpū, iāʻu e mai te peu teie ao ʻaita ʻōna i topa roto i te hara, ʻeita teie parau e hōroʻahia mai. Inaha rā ia tātou i te taime nei tō tātou tiʻaraʻa taʻata hara, i hōroʻa mai ʻōna hōʻē taʻahiraʻa ʻāvae nō tātou e nāhea rā tātou e tāpae iāna ra. E ʻere nō te hōroʻa noa raʻa mai ē i te hōʻē arataʻiraʻa nō tātou i raro nei, e ʻo te Atua rā terā e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai tātou nei, faʻaʻite mai tātou nei, e tē vai ra ʻōna, e tē rave nei ʻōna tāna tuhaʻa, nō te faʻaoraraʻa ia tātou pāʻatoʻa nei. E ʻua hiʻo mai tātou te parau nō teie mau parau, tē ʻōmua mai nei tātou nei te mau parau tohu, e tē vai ra te tahi mau taʻahiraʻa e au i ravehia. Te tahi mau parau tohu, mai te mea ra e tē vai ra te tahi mau tuhaʻa parau mai te parau ra e faʻaauraʻa parau. Mai te mea tē vai ra hoʻi te tahi mau pāpaʻi i roto i te faufaʻa, i roto i te ʻĀpōtarupo, e ʻite e māramaramahia maoti rā ʻia haere i roto i te feruriraʻa o te taʻata e pāpaʻi nei teie puta nei. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea tāna hinaʻaro e haʻatae mai nei ia tātou nei. Terā ia, e te reira tuhaʻa ra, e au ia ʻia haere roa i roto tōna feruriraʻa, i roto nāhea ʻōna manaʻo ra, i pāpaʻi ʻōna i te parau, i tae mai ia tātou nei i teie mahana. Nō terā mea faufaʻa roa teie mau taʻahiraʻa, nō te mea tē tātarahia ra te Pīpīria mai te hōʻē tātarahia ra, hōʻē dépêche ra te huru. E i roto terā mau hōhoʻa tātararaʻa i teie mahana, ʻua rau atu ra te mau tātararaʻa. E tā tātou ia parau nō teie hepetoma, te parau ia, te mau taʻahiraʻa, e nāhea e matara mai ai, e ʻitehia ai, e haʻamau na te parau tā te Atua i hinaʻaro e hōroʻa mai i roto ia tātou. E haʻamoʻehia te parau rahi, tei roto ia tā tātou nō teie nei tuhaʻa nei, nō te parau ia, nō te mau parau tohu atoʻa i tei hōroʻahia mai. Terā ia, Anselme, māuruuru. Ia, māuruuru, ʻorometua, nō teie nei ʻōmuaraʻa, e nō reira tē ora ia tātou, roto i te mau manaʻo i faʻahitihia, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma. E tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi, e hōroʻahia mai nō tātou, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, e tuatāpapa i te parau a te Atua, e tuatāpapa i te parau a te Atua. E nehenehe vau te ʻorometua Paul, nāhea ia ʻia tuatāpapa, e aha te tahi faʻanahoraʻa, e aha tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro e hōroʻa mai ia tātou, nāhea paʻi tātou ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua. E tē vai ra terā ʻīrava e hōroʻahia mai i roto i te Mataio i te pene 5, te ʻīrava 18. Te tahi atoʻa manaʻo tē au ia tātou i ʻite. Te ʻorometua Paul, tē vai ra te manaʻo i reira? Teie uiraʻa tā tātou. Tē faʻaroʻo mai ra? ʻĒ, ʻē, ʻoia. ʻAita, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, roto i teie uiraʻa nā tātou, ā. E roto i terā uiraʻa, e nāhea paʻi tātou ʻia tātara i te parau a te Atua, ā. E nehenehe tātou e roto i terā manaʻo ē, te parau a te Atua, nāna iho hoʻi ʻōna e tātara. Terā rā, tē vai ra rā te mau faʻanahoraʻa, e au te mau taʻata atoʻa ʻia auraro, i roto i te parau te peʻe māiteraʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i vaiiho mai nō tātou. E hiʻo noa na tātou i roto i te tahi ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai nō tātou, ʻia taiʻo atu vau i roto i terā Mataio i te pene 5, ā? Mataio i te pene 5, e ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 18, tāʻu e taiʻo atu nō tātou, e ʻoia mau, tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e mau ʻē te raʻi e te fenua atoʻa i te hōʻē iota, i te hōʻē vāhi iti o teie nei ture nei. ʻIa ʻite, e ʻia mau, e ʻia hope roa i te tupu. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ā, tōna auraʻa, tē taʻa ra ia tātou te tere māiteraʻa o te faʻatupuraʻa i te parau a te Atua. I ʻō nei, tē faʻahiti ra ʻo Ietu teie parau nei, ā, ʻua pāpaʻihia i roto i te parau a te Atua, e tupu i te mau mea atoʻa. E mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, e mau te raʻi, e mau te mau mea atoʻa o teie nei ao, ʻāreʻa rā te parau, ʻāreʻa te tahi iota i roto i te parau a te Atua, eʻita ʻoia e mau. Haʻapiʻiraʻa ia teie nā tātou i teie mahana, te parau a te Atua, e vai ʻōna e a muri atu. E i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, tē parau ra tātou i roto i te ʻEvaneria a Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi taua roto ra. E tē ʻite ra tātou ē taua roto ra, ʻua fānau-roa-hia mai. E tē taʻa ra ia tātou i te parau. ʻO vai te parau? Te Atua iho hoʻi te parau. E mai te peu ē tē parau ra te ʻīrava ē ʻaita e hopeʻaraʻa tō te Atua, eʻita ʻoia te parau a te Atua e morohi, e mau, eʻita atoʻa tāna ture, terā ota o te parau a te Atua, e mau. E terā te mea e au ia tātou, ʻia māramarama nā mua roa, la fiabilité, ā? ʻOia hoʻi te vai mau pāpūraʻa o te parau a te Atua. Eʻita te parau a te Atua e mau, e hope. Nō te mea, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ē, nā te Atua te parau, mea mure ʻore ʻōna, e mea mure ʻore atoʻa te parau a te Atua. E te tahi atoʻa manaʻo, i roto atoʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, mai te peu e parau tātou i te parau o te parau tohu, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa i teie hepetoma, e au ia ia tātou, ʻia tuʻu tō tātou faʻaroʻo, e tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i teie mau parau tohu. E ʻite tātou ē, nā te Atua e ārai mai, nā te Atua atoʻa e faʻatupu. Te mea noa tā tātou e au, ʻia tuʻu, ʻia nehenehe te tahi mau parau ʻia maitaʻi, te tuʻuraʻa ia tō tātou tiʻaturiraʻa, e tō tātou faʻaroʻo i roto iāna. E te tahi atoʻa manaʻo e au ia tātou ʻia māramarama, eʻita tātou e nehenehe e mataʻe i te parau tohu, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e taui, modifier i te parau a te Atua. Terā ia parau ē, c'est immuable. Tōna auraʻa te parau a te Atua, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, e mea mure ʻore ʻōna. E tē parau atoʻa ra terā manaʻo ē, e tupu te parau a te Atua i roto i tōna taime, i roto i tōna tau. E terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e niʻa hoʻi tā tātou ʻīrava, i roto i te Mataio te pene 5, ʻīrava 18, ʻo tē parau ē, e mau te raʻi e te fenua, ʻāreʻa rā te tahi ota o tāna parau, e vai ʻōna e a muri noa atu, tae noa atu i te mea faʻatupu ai te Atua i te parau i pāpaʻihia ra, e tuʻu ia tātou i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, e vaiiho te parau e faʻatupu, e vaiiho te parau a te Atua e haʻamāramarama ia tātou. Terā paʻi ia te tahi manaʻo, ā, te taeaʻe Anselme, i niʻa i tā tāua ʻīrava, Mataio te pene 5, ʻīrava 18. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa i te ʻorometua Paul, e fāriʻi vau nei te ʻorometua Noho. E hiʻo mai ia tāua, e uiui nei tō ʻoe manaʻo, i niʻa iho i terā ʻīrava i roto i te Timoteo 2, te pene 3, mai te ʻīrava 15, te 17. Tē hōroʻa mai, e aha te manaʻo haʻapiʻiraʻa ia tātou, nō te tautururaʻa ia tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa. Te mea mātāmua tā tātou e pāpū maitaʻi, ʻia au paʻi te pō parau, nāhea tātou ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou i teie mahana i roto i tō tātou ao teretetiāno, te rauraʻa o te hiʻoraʻa e vaiihohia nei i niʻa iho i te parau a te Atua. ʻAore rā i te tahi mau taime, tē vaiihohia nei te tahi mau faʻanahoraʻa nō te faʻatūrori. ʻAore rā nō te hōroʻa i te feʻaʻaraʻa i niʻa i te parau nā te Atua. Teie nei rā, ʻia ʻite maitaʻi atoʻa ra tātou i te parau a te Atua, te vaha iho o te Atua teie e paraparau mai nei tātou. E ʻaita tōna huru i taui, e ʻaita atoʻa tāna parau e hoʻi faufaʻa ʻore noa mai tāna i faʻahiti i te perofeta Itaia. Mai te ue maʻiri i te repo, mai te reira atoʻa tāna parau. Teie nei hoʻi, neʻa mai rava i niʻa i te ʻīrava tā te ʻāpōsetolo Pauro i pāpaʻi ia Timoteo, i roto i te Timoteo 2 i te pene 3, i te ʻīrava 16, i te 17, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia. Mea pāpū i terā tau, ʻaita te faufaʻa ʻāpī matara mai atu ra. Faufaʻa tahito noa ia i teie taime i roto i tō rātou rima, nō tātou rā i teie mahana, ʻua faʻahaʻamanaʻo mai ia Pauro ia tātou i roto i te Hepera i te pene 4 i te ʻīrava 12, ʻāreʻa te parau nā te Atua e mea ora ia, e te ʻoʻe piti hoʻi, mai te ʻoʻe mata piti, terā ia tōna auraʻa, e piti tōna ʻoiraʻa. Teie nei te māramaramaraʻa ia tātou ē, nāhea tātou ʻia tuatāpapa i te Pīpīria, ʻaore rā nāhea tātou e tuatāpapa i te parau nā te Atua, tei roto hoʻi ia i te ʻāʻau fāriʻi, te ʻāʻau ʻimi, e te manaʻo e hinaʻaro e haʻapaʻo i tāna e tītau mai ra ia ʻoe. E hau atu ai i roto i tā tātou ʻīrava nō teie taime, te parau ra paʻi Pauro ia Timoteo ē, te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia, e mea faʻauruahia mai e te Atua. ʻA tahi, mea maitaʻi haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa, faʻaʻiteraʻa hapa, e faʻaʻite mai i te parau tiʻa. Terā tōna auraʻa, ʻua ineine maitaʻi te Atua i te faʻaineineraʻa i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hiroʻa ē, i roto ānei tāna mau māʻitiraʻa, i roto ānei tāna mau faʻaotiraʻa, i roto ānei tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia ʻite ʻoia ē, terā, tē riro ra terā ei haʻapiʻiraʻa i tōna oraraʻa, e riro te reira ei aʻo iāna ʻia tae i te taime ʻoia e hape ai, ʻia tae i te tahi mau taime e faʻaʻite atoʻa mai te parau a te Atua i tō ʻoe mau hape, e faʻaʻite atoʻa mai ʻōna i te parau tiʻa a te Atua. Mai tā Toromona i parau, i roto i te Tohereta i te pene 3 e i te ʻīrava 1, e taime tō te mau mea atoʻa. Terā tōna auraʻa, eʻita te parau a te Atua e nehenehe e hunahia, ʻaore rā, parau tātou ē, e vaiiho i te tahi mau manaʻo, nō te tūraʻi i te taʻata ʻia tiʻaturi ē, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa parau i roto i teie parau, e ʻere ia nō tātou. ʻAore rā, te parauraʻa ē, e taui i te tahi hiʻoraʻa, vaiiho rā i te tahi hiʻoraʻa ē i niʻa iho i te parau nā te Atua. E te ʻohipa ia e tupu ra i teie mahana i roto i tō tātou ao teretetiāno. E tē hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te hōʻē o te mau tuhaʻa i roto i te parau nā te Atua, maoti rā te parau tohu ia. E ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te ʻāpōsetolo Petero ia tātou ē, ʻua riro te parau tohu mai te hōʻē rāmepa e ʻama i te vāhi pōiri. E au ʻoia i te māramarama e hiti mai, mai roto mai te pōiri. Nō reira, nō tātou i teie mahana, tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, i te fānaʻo tāna i vaiiho ia tātou, tē riro ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, maoti te parau tohu, e ʻite ai tātou i te ʻāʻamu o te Atua i roto i te ʻāʻamu o te taʻata, e ʻite atoʻa ai tātou i te mau tōtōāraʻa a Tātani, e ʻite atoʻa ra tātou ē, ʻua riro te parau tohu, mai te hōʻē tāpaʻo ātea, tē faʻaineine i tō tātou ʻāʻau, nō te haʻafātata i te tāne faʻaipoipo ʻāpī. Teie nei, mai tā tātou i ʻite, tē vai ra rā te tahi mau rēni arataʻiraʻa. Tā te Pīpīria hoʻi i vaiiho mai, nō te tātararaʻa i te parau tohu, ʻia au i te hiʻoraʻa o te taʻata nōna te Vārua i pāpaʻi i te mau parau, mai tā Petero e parau, e ʻere te hinaʻaro o te taʻata i tae mai i te tohi tahito ra, nō te mau taʻata moʻa ra o te Atua, ʻo tei parau i tā te Vārua i tuʻu ia rātou. Teie nei, terā ia tōna auraʻa, ʻia vai na tātou i roto i te ʻāʻau faʻatura, e te manaʻo i te mea i pāpaʻihia mai, tē riro ia te reira ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, faʻaitoitoraʻa, e ʻere paʻi hōʻē noa tuhaʻa, e ʻere nā ʻevaneria e maha noa te mea faʻauruahia, e ʻere noa te mau puta o te puta ʻOhipa nei, ʻaore rā te puta ʻEfetia nei, ʻaore rā te mau pāpaʻiraʻa a Pauro noa te mea faʻauruahia. E teie tē haʻapāpū mai nei Pauro ia tātou i teie poʻipoʻi ē, te taʻatoʻaraʻa o te mau parau i pāpaʻihia, nā te taʻata i pāpaʻi parau mau, te hinaʻaro ra i te pāpaʻi, e te Vārua e vai ra, maoti rā te Atua hoʻi ia tei paraparau ia rātou. Nō te reira ia Petero e parau ai, e ʻere te hinaʻaro o te taʻata i tahito ra, i tae mai ai te tohu, nō te mau taʻata moʻa ra o te Atua tei parau, i tā te Vārua i tuʻu mai ia rātou. Nō te mea te fifi rahi atoʻa i teie mahana, tē haʻaferurihia nei te taʻata i roto i te mau hiʻoraʻa, e ʻaita e vaiiho faʻahou ra i te taʻata i roto i te parau. ʻAita e tāpeʻa faʻahou ra i te ʻāʻau o te taʻata i roto i te parau i pāpaʻihia. ʻĀmene. Nō te aha, nō te mea tē ʻōpua atoʻa nei Tātani i te tarai i te tahi mau, parau tātou ē, te tahi mau ʻēʻa e tuā, ʻia nehenehe te taʻata ʻia peʻe i te reira ʻēʻa, e tā tātou ia i teie nei te mahana, e ʻauaʻe te parau tohu, tē vai ra tōna mau rēni arataʻiraʻa, tē vai ra te tahi mau ʻāpaparaʻa parau, ʻia nehenehe ʻia faʻaturahia ʻia roaʻa ia tātou te māramaramaraʻa tano, nō te hiʻo i te parau tohu, e nā te reira e hōroʻa mai te hōʻē faʻanahoraʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻihia i muri iho. Mai te peu ē te tātararaʻa ʻaore rā te hiʻoraʻa e hōroʻahia ra ʻaita e tano, e riro tā tātou haʻapaʻoraʻa i muri iho, e ʻere atoʻa i te mea tano. Maoti te Vārua o te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai tātou ē, te parau i pāpaʻihia, hōʻē tumu, te arataʻiraʻa i te taʻata ia Ietu ra. I roto i te Ioane i te pene 5, te ʻīrava 39, te parau tā Ietu i faʻahiti i te mau Pharisea ē, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau i pāpaʻihia, e tē manaʻo nei hoʻi ʻoutou nō ʻā te ora i taua mau parau ra, ʻo tē faʻaʻite hoʻi iāʻu i taua mau parau nei. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu ia tātou, e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau, i te hiʻo tūtonuraʻa, ʻia hiʻo tātou i te parau, mai te mea ra te Atua iho teie e paraparau mai ra iā ʻoe, paraparau mai ra iāʻu, e ʻia faʻaʻite mai ra iāʻu i tōʻu hape, faʻaʻite mai ra i te mea e au iāʻu ʻia rave i roto i tōʻu oraraʻa. Terā ia te tahi mau tuhaʻa manaʻo, hinaʻarohia ra e faʻatae i teie taime. Māuruuru. Ia, māuruuru e te ʻorometua, i roto i te mau manaʻo tā ʻoe e pūpū mai nei. E hoʻi vau nei i te ʻorometua Didier. E te ʻorometua Didier, e rave mai ia tāua i terā ʻīrava i roto i te Ruta, i te pene 24, e ʻīrava 27. E aha tā ʻoe tātararaʻa, e aha te mau faʻahiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai i niʻa i teie ʻīrava nei. Ruta pene 24, e ʻīrava 27. E taiʻo mai au, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua faʻaʻite mai ra ʻoia ia rāua i te auraʻa i te mau parau nōna iho i roto i taua mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra. Mai iā Mōte mai ā, e tae roa aʻera i te mau perofeta atoʻa. Terā ia te ʻīrava. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻo Sam, tēnā ʻīrava tā ʻoe. Tē ʻitehia ra faʻahou ā, tē ʻite faʻahouhia ra ʻo te Atua iho, ʻo tē hinaʻaro ra e faʻaʻite iāna. Hōroʻa te rāveʻa e ora tātou, e taua fifi ā, tē vai noa ra inaha nei i teie mahana. Mea rahi te mau taʻata e ʻore ra e tiʻaturi ra ē, ʻa tahi roa ʻo Ietu e Atua, e ʻa piti, e ʻere ʻo Ietu nō te faufaʻa ʻāpī nō Ietu. Tē ʻitehia ra e au tā tātou pāpaʻiraʻa, tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai nei, tē ʻitehia ra i vai ʻē na ʻoia mai tahito mai iā ʻoia. E ʻoia mau hoʻi, ʻo Ietu ʻo tei parau terā parau ē, ʻo vau te ora mure ʻore, ʻo vau te ʻēʻa. Pauroa terā mau parau, ʻo vau, tē faʻahoʻi ra ʻōna te pāpaʻi i mūtaʻa iho ra. Mai tā tātou i ʻite i roto iā Ioane i te pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua hoʻi te roto, tē haʻapāpū ra ʻo Ioane ē ʻo vai mau na Ietu, e nō te aha ʻoia i haere mai ai i rotopū i te taʻata nei. Nō terā, nō te parau nō te heheuraʻa, mea faufaʻa roa te parau nō te heheuraʻa, e te rāveʻa ʻeiaha ʻoia, ʻeiaha tō tātou ʻēʻa ʻia pātore i te pāpaʻi, ʻaita atu ia i te raveraʻa ia te mau taʻahiraʻa e au ʻia ravehia, nā roto ia te heheuraʻa i te mau parau atoʻa. E aha taua mau rāveʻa ra, ʻua hōroʻahia mai te tahi mau manaʻo nā mua roa, terā ia manaʻo mātāmua roa ē, nā te Pīpīria iho e tātara i tāna ra parau e parau nei. Teie nei rā, ʻia taiʻo tātou te Pīpīria, te tahi mau, te rahiraʻa o te mau taime, tē vai ra i roto tō tātou feruriraʻa, hōʻē parau tā tātou i haʻapiʻi na, e ʻua niu roa teie parau i roto tō tātou feruriraʻa. E ʻia taiʻo anaʻe tātou te pāpaʻi, e vai noa terā, tē vai ra terā, e vai noa teie feruriraʻa tahito, i te mea ra, e ʻāpiti tō tātou teie manaʻo tō tātou i niʻa iho te pāpaʻi, nō te ʻiritiraʻa i roto i tā tātou māramaramaraʻa. Hōʻē tō ia teie fifi rahi roa. Te ʻohipa e au ʻia rave, ʻia vaiiho terā mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i mātaro noa ra i muri, e rave mai te pāpaʻi, e taiʻo faʻahou mai te parau, tā ʻoe parau ra e hinaʻaro ra i te parau, tei niʻa iho ia teie mau feruriraʻa, ʻo tei niʻa iho ia i te mau haʻapiʻiraʻa ʻua hape. Tei ʻore i terā manaʻo tā ʻoe hinaʻaro ra parau. Tē vai faʻahou ra hōʻē manaʻo i tā ʻoe hinaʻaro parau. Inaha i roto tātou i te parau tohu. Tē vai ra te tahi mau pāpaʻi i roto i te parau tohu, ʻo tei faʻahitihia i roto i te faufaʻa tahito. E te tahi taime, mea nā roto taiʻoraʻa ʻoe i terā parau i roto i te faufaʻa tahito, e māramarama ai ʻoe e aha tei pāpaʻihia i roto i taua taime ra. Hōroʻa atu vau hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē ʻōhieraʻa. Nāhea te māramaramaraʻa, māramaramaraʻa i roto i te parau. Taiʻo ia ʻEfetia te pene 1, ʻīrava 20 i te ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra te ʻEfetia te pene 2, pene mātāmua i te ʻīrava 20. Tāna i rave i te Metia ra, e faʻatiʻa ʻoia iāna mai te pohe mai ra, e i haʻapārahi iho ra iāna i tōna iho rima ʻatau i te pātereia ra o te ao. ʻĪrava 22, tē nā ʻō ra te parau, e ʻua tuʻu hoʻi i te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tāna ra ʻāvae. ʻO Pauro teie e pāpaʻi ra teie parau, tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō Ietu. Teie nei, nāhea te māramaramaraʻa i teie parau? Pāpū maitaʻi teie parau, hōʻē parau teie, ʻua ʻite tātou, ʻo Pauro, hōʻē taʻata ʻaravihi teie nō te pāpaʻi, hōʻē taote teie, e i teie taime pāpaʻi ra ʻōna i teie parau nei, ʻua rave mai ʻōna i taua parau nō roto noa mai te Faufaʻa Tahito nō te mea, hōʻē ʻīrava tāna i mau roto iāna i terā tau. E taiʻo atu vau teie ʻīrava tāna i rave mai roto i te Faufaʻa Tahito. Nō roto ʻōna i te Taramo 110, tē nā ʻō ra. ʻUa parau atu ra Iehova i taʻu Fatu, e pārahi ʻoe i taʻu rima ʻatau nei, e ʻia faʻarirohia e au tō mau ʻenemi ei taʻahiraʻa ʻāvae nō ʻoe. Tē ʻitehia ra i teie parau nei tā Pauro e pāpaʻi ra ia ʻEfetia. Tau ʻīrava nei tāna e pāpaʻi ra. Teie nei, e aha te auraʻa i tāna e, e aha mau na te manaʻo i tāna hinaʻaro ra e parau i te reira taime, mea ʻōhie roa. Tē ʻitehia ra i roto pāpaʻi ra ʻōna i ʻEfetia, hōʻē parau teie tāna ʻaita tō ʻōna i māramarama i tōna tau. Tōna rā tau, terā taime ʻatia ʻōna i te iʻoa o Ietu. Te taime i pāpaʻi ʻōna, i māramarama ai ʻōna te taime i fārerei ʻōna ia Ietu i te ʻēʻa o Tamateto. Mā te uiraʻa ē, ʻo vai ʻoe e taʻu Fatu? Tē pāhono mai ra, ʻo vau teie ʻo Ietu, tā ʻoe e hāmani ʻino nei. Hōʻē ʻohipa tei tupu i roto iāna. ʻĪrava ia tāna i pāpaʻi i roto ia Taramo 110, tē nā ʻō ra te parau ē, taiʻo faʻahou atu ra vau, ʻua parau ihora Iehova i taʻu Fatu, e pārahi ʻoe i taʻu rima ʻatau nei. Te pāpaʻi e tāna i pāpaʻi ia ʻEfetia. E aha te auraʻa teie tāna i māramarama i roto i terā parau ē, ʻua parau atu ra Iehova i taʻu Fatu? Te pāpaʻirahia teie nā taʻo nei, ʻua parau ihora Iehova i taʻu Fatu. Iehova, ʻeiaha tāua hiʻo terā Fatu, te pāpaʻiraʻa ʻo Adonai. ʻO vai Adonai? Adonai, tā rātou i ʻite e Atua teie. E ʻuna nei pāpaʻi ra ʻōna te ʻEfetia, i ʻuna nei ʻōna te māramaramaraʻa ra e taua Adonai ra ʻo Ietu ia. E Atua iho, i pāpaʻi ʻōna i teie pāpaʻi nei ia ʻEfetia. Mai te hōʻē hiʻoraʻa teie tāʻu hinaʻaro e hōroʻa, te mea nāhea rā e tuatāpaparaʻa te mau parau tohu. Te pāpaʻi tāʻu i faʻahiti atu ra, hōʻē ā, hōʻē ā ʻōna te tahi mau pātaiʻoraʻa i roto i mau parau tohu, e au te mau faʻahororaʻa e ʻitehia ai, tei hea mau na tau teie parau te vairaʻa. Tē hinaʻaro atoʻa ra e hoʻi mai nei hōʻē hiʻoraʻa, e au atoʻa ia tātou i ʻite e aha te ʻāʻamu e tupu ra i roto i taua tuhaʻa fenua ra. Mea, e aha te ʻohipa e vai nei i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto ia tā rātou mau ʻōpuaraʻa. E rave faʻahou mai au hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou ia ʻOhipa te pene 14. Hōʻē taime pororaʻa teie nā Pauro rāua Paranapa. E ʻua tere rāua hōʻē mataʻeinaʻa. Tae ra rāua i roto i te hōʻē ʻoire, tē ʻitehia ra i ʻō hōʻē taʻata hapepa. Hōʻē hapepa, e matapō, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou. E te ʻohipa i tupu i taua mahana ra, e mea teie, e hapepa teie, mai tōna hapepa, mai tōna fānauraʻahia mai. E te ʻohipa tā rāua i rave, terā ia parau faʻaoraraʻa. ʻIte rā mai teie nūnaʻa rahi ia rātou, ʻua ravehia rāua, ʻua haʻateitei-roa-hia rāua, e ʻua ʻāfaʻi-roa-atoʻa-hia mai te tahi puaʻatoro nei te tūpaʻi, e i haʻamanaʻoraʻa ia rāua. Teie te pāpaʻi pāpaʻihia i roto ia ʻo mea, te parau ia nō rāua. ʻOhipa pene 14 ʻīrava 11, tē nā ʻō ra. E ʻite aʻera taua nahoʻa rahi ra ia Pauro i rave ra, ʻua faʻateitei aʻera i tō rātou reo, i te parauraʻa, i tō rātou reo tumu, ʻo Rutaonia, nā ʻō ra ē, ʻua pau mai te mau atua i raro o tātou nei, mai te taʻata ra te huru. Tē ʻitehia ra, teie, terā parau nō te ʻāʻamu paʻi nō te ʻāiʻa, tē ʻitehia ra terā ʻāʻamu roto i te ʻāiʻa i tō rātou ra tau. I roto te ʻāʻamu tā rātou i ora noa mai nei, hōʻē ā te parau nō ʻō nei Pōrīnetia nei. I te mea ra tē hoʻi faʻahou ra te feruriraʻa i niʻa i terā mau ʻāʻamu tahito nei. E te niuraʻa ia i te tiʻaturiraʻa. I roto i teie ʻoire, ʻo teie ʻoire i terā tereraʻahia e Pauro rāua, ʻo rāua mea nā, ʻo Paranapa. Tē vai ra hōʻē ʻāʻamu tei vai nei i tō rātou fenua, i tō rātou hoʻi ra mataʻeinaʻa. I vai na hōʻē tau, e piti atua tei pou mai i ʻō, ʻaita rā te taʻata i tāuʻa noa aʻe. Hōʻē taʻata paʻari tei rave i teie nā taʻata nei, e ʻua ʻāfaʻi tōna ra ʻutuāfare i te faʻaearaʻa, te nohoraʻa nō te hōʻē tau. I te taime ra i hoʻi ai teie nā taʻata nei, ʻua topa mai hōʻē haʻamaitaʻiraʻa rahi i niʻa iho i teie taʻata nei. I ʻō tō rātou ʻiteraʻa e atua teie nā taʻata nei. Terā, te ʻāʻamu terā teie tā rātou e ʻatuʻatu noa ra i roto i tō rātou feruriraʻa, i roto i tō rātou ra ʻoire. E te mea ia i ʻiteraʻa rāua ia Pauro rāua Paranapa, i te faʻaoraraʻa teie, ʻua faʻaiho faʻahou mai rātou i taua ʻāʻamu ra mai te mea ra ē, teie nā taʻata i haere mai mūtaʻa iho ra. I ʻōpua e rātou e ʻāfaʻi mai e piti puaʻatoro e pūpūraʻa tūtia. Nō terā parau nō te heheuraʻa atoʻa, ʻoia atoʻa nō te puta ʻApotarupo, parau nō te heheuraʻa atoʻa, e mea faufaʻa atoʻa ʻia ʻite, e aha mau ra te ʻāʻamu tumu o tō rātou ra tau i taua taime ra. Terā ia te hōʻē manaʻo riʻi tō tāʻu hinaʻaro ra parau, māuruuru. Ia, māuruuru te ʻorometua Didier, te mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Teie nei, e hoʻi na vau i niʻa i te ʻorometua Paul, tē nā ʻō ra te uiraʻa. E aha paʻi te ʻohipa ʻia tuatāpapa paʻi tātou i te mau parau tohu, e nehenehe e faʻaitoito, e haʻapūai faʻahou atu ā i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto i te Atua. Nō te mea, tē parau ra tātou i te parau tohu, e rave rahi mau parau tohu, e nehenehe e tauturu atoʻa paʻi ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō te mea, tē vai nei te tahi mau parau tohu, e rā, e te tau i te pāpaʻiraʻahia, e tē ʻite nei rā tātou te tupuraʻa, e terā uʻi, terā uʻi, e terā tenetere, terā tenetere, e tae roa mai ia tātou i teie mahana nei. E te tahi hiʻoraʻa, ʻoia te parau tohu e faʻahitihia ra i roto i te Taniera i te pene 2. E riro ānei te reira parau tohu atoʻa, e nehenehe e tauturu ia tātou, i roto i tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. ʻIa au paʻi terā parau tohu i roto i te Taniera i te pene 2. Tā ʻoe i ʻite maitaʻi atoʻa ra. E, nā reira maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa tā tātou. ʻAita nō te pāhono mātāmua ra i te reira uiraʻa, e faʻahoʻi noa ia tātou i roto i te puta hopeʻa o te Pīpīria, te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 1, taiʻo atu vau ia tātou, te ʻApotarupo a Ietu Metia, tā te Atua i tuʻu mai iāna ra. ʻIa faʻaʻite ʻoia i tāna mau tāvini, i te mau mea e fātata i te tupu ra, e ʻua tono mai ra ʻoia i tāna merahi, ʻua faʻaʻite mai ra i tōna nei mau tāvini a Ioane, e tē taʻa ra ia tātou, te parau tohu, te ʻApotarupo, Révélation, ʻoia te faʻaʻiteraʻa. ʻOia ʻua hōroʻahia mai teie parau ia tātou i teie mahana, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te ʻohipa e tupu, e tupu āfea, i te mau tau i muri nei. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te uiraʻa nā ʻoe, Taniera i te pene 2, e Taniera i te pene 2, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e taʻoto teie nā te ariʻi Nepukaneta. E ʻaita vau e faʻahuahua roa, nō te mea e roahia tātou, haʻapoto noa mai na vau ē, tē parau ra te Atua nā roto ia Taniera e faʻaʻite atu i te ariʻi, i taʻoto tāna i taʻoto. Nō te mea ʻua rurutaina, ʻua ʻaraʻara mai ʻoia, e ʻua riʻariʻa ʻoia i roto i tōna taʻoto, nō te mea ʻua ʻitehia iāna i te tahi moemoeā, ʻua moʻe rā. E terā rā tē hinaʻaro nei te ariʻi e ʻite, ʻua tītau manihini ʻoia i tōna mau teratai, te mau tohutohu, te mau taʻata hiʻohiʻo, nō te haere mai e pāhono i te hinaʻaro o te ariʻi. E tē parau ra rā Taniera i te ariʻi, e te ariʻi, ʻia ʻite mai ʻoe, ʻaita roa atu hōʻē taʻata e nehenehe i roto i teie nei ao e pāhono i tā ʻoe uiraʻa. Terā rā, tē parau ra rā te Atua i te ariʻi ē, tē vai ra rā te tahi Atua i niʻa i te raʻi, terā ia Atua tā Taniera i tiʻaturi. E i roto i terā manaʻo, tē tuʻu atoʻa ra Taniera iāna i te parauraʻa ē, eʻita atoʻa ʻōna e nehenehe e tātara, ʻaore rā e pāhono i te uiraʻa a te ariʻi. E terā rā, ʻia ʻite mai ʻoe te ariʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua i terā māramarama iāʻu, e ʻere nōʻu, nā te Atua rā i hōroʻa mai i terā māramarama, tāʻu ia e parau atu iā ʻoe. Faʻaʻite mai te Atua i te ariʻi i teie nei tiʻi rahi. E te tiʻi, e faʻahōhoʻahia te parau o te oraraʻa o teie nei ao. E maha tuhaʻa e vai ra i roto i teie tiʻi. ʻAore rā e parau tātou e pae. E pae. ʻUa haere mai te tau o Papuronia, e faʻahitihia te parau Papuronia i roto i te Pīpīria, i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, l'histoire de ce monde, va confirmer, haʻapāpū mai ʻoia ē, ʻua tupu na hoʻi te parau nō Papuronia, e te reira parau ʻua ʻite aʻena te Atua i te tahu, ʻaita e tupu, ʻua tahu ra te Atua, ʻua faʻaʻite. E te haereraʻa mai i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, teie te parau nō Papuronia e faʻaʻitehia ra. E muri mai iā Papuronia, Metai Peretia. Muri mai iā ʻoe, e tupu i te pātireia nō Hereni. Muri mai iā ʻoe, e tupu i te pātireia nō Roma. E pauroa terā mau ʻāʻamu e faʻahiti, ʻaore, teie mau parau e faʻahitihia i roto i te ʻōrama a te ariʻi, ʻua tupu, e tē haere mai ra te ʻāʻamu o teie nei ao, e haʻapāpū. Tē taʻa ra iā tātou, e te vāhi taʻa ʻē, ʻua oti te Atua i te parau, i te rēni mai te oraraʻa o teie nei ao, nā te ʻāʻamu ra o teie nei ao, e haere mai e haʻapāpū i te parau, i tohu aʻenahia e te Atua. E teie mahana tei roto tātou i te manimani ʻāvae. E muri mai i te manimani ʻāvae, ʻaita e ʻohipa faʻahou, te hopeʻaraʻa ia o teie nei ao. E tē faʻahiti ra te mau parau a te Atua iā tātou, Pauro terā e parau atu i Timoteo, tei roto tātou i te anotau hopeʻa. E tei roto tātou i te manimani ʻāvae. E ʻia parauhia te manimani ʻāvae, e faʻahōhoʻa, ʻaore, faʻahōhoʻahia ʻōna te parau o te mau pātireia o teie nei ao. I roto i teie hepetoma, ʻua faʻahitihia ana i te tahi mau faʻanahoraʻa, nā hea paʻi tātou i te māramarama i te parau tohu, e ʻia faʻahiti nei e te tara, te tara faʻahitihia terā ʻo te mana, e mana faʻaterehia i te tahi pātireia. E i ʻō nei, tei roto tātou i te manimani ʻāvae, te hopeʻaraʻa ia o teie nei ao. Tōna auraʻa, e tē faʻahiti ra rā Taniera i te ariʻi heru, te ariʻi. I muri mai i terā manimani ʻāvae, e haere mai te ono o te pātireia. Te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Te parau ia tā Ietu i parau i roto i te Ioane i te pene 14, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, e haere ai terā e parau atu vau, e oti te parau ra te Ietu ē, e hoʻi mai ʻoia. E teie ʻōfaʻi, tē maʻiri mai, mai te hōʻē vāhi ʻaita i taʻahia ra, nō hea mai ra, haere mai ʻoia e tāʻiri i te hā, i te ʻāvae o teie tiʻi, ʻāʻamu o teie nei ao. E ʻia tae i te hōʻē mahana e mau tō tātou ao. Terā ia ʻīrava tā tātou i taiʻo ihora i roto i te Mataio i te pene 5, ʻīrava 18. E mau te raʻi i te fenua, ʻāreʻa rā hōʻē ota o te parau a te Atua, eʻita te reira e mau. Tōna auraʻa tē faʻaʻite mai ra Ietu iā tātou ē, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻua oti tō tātou ao. E nō reira Itaia e parau ē, te parau ra te Atua iā Itaia, tē tātari nei rā tātou i te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī. E terā ia i roto i teie ʻApotarupo i te pene 21, teie ia vahine Ierutarema ʻo tei parauhia, haere mai ʻoia, e tē parau ra ʻoia ē, ʻaita ʻoutou, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, ʻaita e pohe i terā vāhi, te fenua ia tā te Atua i faʻaherehere nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here. E te reira parau nō Taniera i te pene 2, ʻua oti te reira mau ʻohipa i te tupu, e ʻua haʻapāpū te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻia au i te parau i parauhia, e ʻere nā te parau a te Atua e tāpiri mai i niʻa i te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻUa parau te Atua, haere mai ra te ʻāʻamu o teie nei ao, e haʻapāpū i te parau i tohuhia e te Atua, e tē taʻa ra iā tātou, il connaît l'avenir, ʻua ʻite te Atua te parau nō tātou. E ʻua tupu, ʻua tupu, tae mai i teie mahana. Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, muri mai i te parau o te hara, toparaʻa tō tātou ao i roto i te hara. ʻUa faʻaau te Atua te tahi faʻaora nō tātou. E tē taʻa ra iā tātou ē te reira parau, e parau paʻi iā tātou ē muri mai i te 2000 matahiti, haere e te tau o Ietu, i tupu ai te reira parau. Mataio i te pene 1, Emanuera, te Atua i rotopū iā tātou nei, te fānauraʻa mai te tahi faʻaora, e te reira parau, ʻua tohuhia i roto i te Tenete i te pene 3. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, ʻaita rā ʻoia i tupu ʻoiʻoi noa, ʻua tae hoʻi te mahana e parau ai te Atua ē, e faʻatupu ʻoia i te reira parau. Fānau mai nei Emanuera, te Atua i rotopū iā tātou nei. I aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae te hōroʻa mai tāna tamaiti, e te reira mau parau, tē haʻapāpū ra te ʻīrava iā tātou ē, e mau taeaʻe, mau tuahine here, e te tahi atoʻa, e parau paʻi vau te taeaʻe Anselme, tāʻu hinaʻaro ra e faʻaʻiteʻite iā tātou, e te vāhi fifi ia o te taʻata i teie mahana. Nō te mea ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau a te Atua, ʻeiaha tātou e māʻiti noa hōʻē ʻīrava nō te faʻatanoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. ʻAita, e ʻimi rā tātou i te mau ʻīrava atoʻa i roto i te Pīpīria nō te haereraʻa mai e turu, rave noa tātou hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa parau anaʻe hia te parau o te mau feiā pohe, l'état des morts. Firipi i te pene 1, taiʻo atu vau iā tātou, Firipi i te pene 1, ʻīrava 23, taiʻo atu vau, nō te mea te tahi atoʻa ʻohipa e tupu ra i teie mahana, Firipi i te pene 1, ʻīrava 23. Haʻapiʻiraʻa atoʻa e haʻapiʻihia ra i te tahi mau faʻaroʻo i teie mahana. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 23, tē feʻaʻa piti nei hoʻi au. E hinaʻaro hoʻi tōʻu i te reva, e i pihaʻi iho atoʻa hoʻi i te Metia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē parau nei te taʻata i ʻō nei ē, ʻia pohe te taʻata, ʻa faʻaroʻo ʻōna i roto i te pātireia. Haʻapiʻiraʻa hape terā, nō te mea, tē rave nei te taʻata hōʻē ʻīrava, nō te faʻatanoraʻa i tā rātou haʻapiʻiraʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te tahi mau parau mea taʻa ʻē. ʻIa parau, tē parau ra Toromona i roto i te Tohereta i te pene 9, ʻīrava 5, ʻia pohe te taʻata ʻua ʻaramoina tōna parau. E, ʻia haere mai tātou i roto i te parau o tā Ietu i parau i roto i te Ioane i te pene 11, te parau nō Rātaro. Tē faʻariro ra Ietu i te parau o te pohe ei taʻoto. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, mea nāfea te ʻenemi i te ruru-ʻē-raʻa i te parau, terā ia manaʻo tā te ʻorometua Noho i parau ia tātou. Timoteo 2 i te pene 3, mea faʻauruahia mai te parau a te Atua, mea parau mau terā. ʻIa tuatāpapa tātou i te tahi tumu parau, e ʻite paʻi tātou e nehenehe e rave i te ʻīrava, tātara i roto i tōna contexte. E vaiiho noa tātou i te ʻīrava i roto i te parau i pāpaʻihia, e te fifi o teie mahana, te tātararaʻa te mau taʻata i te ʻīrava, nō te faʻatanoraʻa i tō rātou parau, hōʻē noa te tahi noa manaʻo, e ʻere nō te faʻaʻinoraʻa, nō te mea, paraparau-rahi-hia teie parau i teie hepetoma maʻiri aʻenei. ʻAita tō ʻoe manaʻo i niʻa i terā nā taʻata e piti, teie paʻi faʻaipoiporaʻa tāne tāne. ʻAita tō ʻoe manaʻo i niʻa iho ia rāua. Te vāhi fifi rā, te parau a te Atua tei ruri-ʻē-hia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, fāriʻi ia i terā manaʻo, ʻaita, ʻua here rāua ia rāua. E ʻere mai terā. Te parau te faʻaipoiporaʻa. ʻUa poiete te Atua te tāne e te vahine. E teie mahana, ʻua fāriʻihia te mea hape, e mea tano teie mahana, i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. E mea peʻapeʻa, mea māuiui, e tē taʻa ra ia tātou i te ruri-ʻē-raʻahia i te parau a te Atua. Hiʻo na tātou i te parau nō te tāpati, nō te mea, hōʻē atoʻa te tahi tumu parau, uiraʻa e uihia mai tātou, Torota i te pene 2, ʻīrava 16, tē parau ra te taʻata ē ʻua faʻaʻorehia terā tāpati, tei hea tāpati, e ʻere terā tāpati hepetoma, e ʻere, terā rā tāpati haʻapaʻohia te mau ʻĀti Iuta, i roto i tā rātou mau ʻōroʻa, e aha terā mau ʻōroʻa e faʻatupuhia te ʻĀti Iuta i tā rātou ʻōroʻa Pāta, la fête, la Pâque et la fête des pains sans levain. Hein? Te parau la fête des trompettes. ʻOia hoʻi, te mahana tāmāraʻa, te mahana, la fête des tabernacles. Terā te mau ʻōroʻa i faʻaʻorehia. E ʻere rā terā tāpati hepetoma, tā te Atua i haʻamaitaʻi, i haʻamoʻa. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, eʻita tātou e māhea atu, eʻita tātou e māere, te ʻohipa e tupu ra i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here. E ʻere nō te faʻaʻinoraʻa i te taʻata, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tei hea rā tātou i teie mahana, e aha tā te Atua parau nō tātou i teie mahana, e ʻia tuatāpapa tātou i te parau a te Atua, ʻeiaha tātou e rave i te ʻīrava, haere tātou i rāpae, faʻatano ai tō tātou manaʻo, ʻaita. E ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te parau a te Atua, e ʻimi tātou i te mau ʻīrava, nō reira vau e parau ai ia tātou i ʻāraʻu aʻera ē, e pāhono hoʻi te Pīpīria iāna iho. Nō te mea ʻua ʻite te Atua ē, te mau maitaʻi tāna e nehenehe, Taniera i te pene 2, tē taʻa ra ia tātou, mea rahi te mau ʻīrava faʻahoro, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻo Papuronia, faʻahōhoʻahia hoʻi ʻoia e te ʻauro. E mea rahi ia te mau ʻīrava e faʻanahohia ra i roto i teie ʻīrava. Nō reira, terā paʻi ia te tahi manaʻo, e tē parau ra vau ē ʻua tupu te mau parau. E tē tīaʻi nei ia tātou i te tahi mau parau tohu e tupu mai. E aha te reira parau? Te parau ʻāpī ʻoaʻoa ia nō tātou, c'est la libération. Te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Te reira tā tātou e tīaʻi ra i teie mahana. Nā mua rā ʻoia e hoʻi mai ai, ʻia poro-haere-hia te ʻevaneria, te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te ʻohipa ia e ravehia ra i teie mahana, faʻaʻiteraʻa i te taʻata i te parau mau, ʻia hoʻi te taʻata i roto i te parau mau. Māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme. Māuruuru, taeaʻe Paul, te manaʻo e rave rahi tā ʻoe e vai ra, e hinaʻaro e ʻōpani i te manaʻo tō ʻoe, i niʻa hoʻi paʻi terā, i roto i te Taniera i te pene 2, i roto i te ʻīrava 44, te tahi atoʻa e nehenehe e faʻaitoito i tō tātou tiʻaturiraʻa. Nā ʻō ra te ʻīrava, ʻo Taniera pene 2, te ʻīrava 44, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, e faʻatupu ai te Atua o te raʻi ra i te hōʻē pātireia, ʻo tē ʻore roa ia e mou, e ʻore roa hoʻi e riro ia vetahi ʻē, e hope roa hoʻi taua mau pātireia ra i te parari, e pau, e vai terā e a muri noa atu. I mea ra te tahi haʻapāpūraʻa tā te Atua, tā tātou atoʻa ia e ʻite ra i teie mahana, tē ʻaro ra terā pātireia i terā pātireia, terā nūnaʻa i terā nūnaʻa, te ʻimiraʻa i te mau maitaʻi atoʻa tā rātou hinaʻaro e faʻanaho, tē parau mai ra te Atua e ʻita e mou. E ʻita tā rātou e mou, tā te Atua rā e hōroʻa mai, e parari taua mau pātireia ra, e vai ra te pātireia o te Atua, e ʻore roa atu ïa e mou. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai i roto i tō tātou faʻaroʻo, tā tātou tiʻaturiraʻa, i roto i tāna parau mau. E fāriu paʻi nei te ʻorometua Noho i te taime nei, tē nā ʻō ra ïa te mau manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E aha paʻi te mau rāveʻa maitaʻi aʻe, faʻaitoitoraʻa e pārururaʻa ia tātou, i mua paʻi i te mau faʻahemaraʻa e rave rahi, e haʻati ra ia tātou nei. Tē nā ʻō ra, nō te aha paʻi e au tātou ʻia ara maitaʻi, ʻia vai ara noa i te mau taime atoʻa, ʻia tuatāpapa, ʻia heheu, mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia mai ra. Tē hōroʻa mai ra terā ʻīrava i roto i te Tetaronia 1, te pene 5, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3. Tetaronia 1, pene 5, ʻīrava 2, te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua ʻite pāpū hoʻi ʻoutou iho, e tē haere mai ra taua mahana o te Fatu ra, mai te haereʻa mai o te ʻeiā i te pō ra. ʻĪrava 3, e parau hoʻi te taʻata ē, e hau, e ʻaita e ʻino, e reira rā rātou e roʻonoahia mai ai e te pohe ʻoiʻoi, mai te vahine hapū, ʻia roʻohia e te māuiui ra, e ʻore roa rātou e ora. Te tahi manaʻo, te ʻorometua Noho, i niʻa iho i te tuhaʻa nei. Māuruuru taeaʻe Sam, i au i te uiraʻa tā ʻoe, nāhea paʻi tātou ʻia vai ara noa, ʻaore rā, ʻia pārahi ineine noa i mua i te mau tāmataraʻa, i mua i te mau haʻapiʻiraʻa mai te huru. ʻUa faʻahiti te parau nā te Atua e pure ʻeiaha e fiu, nō te mea te pure mea faufaʻa terā. Te paraparauraʻa i te Atua, ʻia nehenehe i roto i te Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 5, tē parau nei te Pīpīria, tē ʻere ānei te hōʻē i te ʻite, e ani ʻoia i te Atua, e nāna e hōroʻa hua mai i te reira. Teie nei, ʻia pāpū ia ia tātou ē nā mua roa i te reira taʻahiraʻa atoʻa. Te piti, i roto i te Isaia i te pene 8 i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ei te ture, ei te parau tā rātou e ʻimi. ʻĀmene. ʻIa ʻore ʻia faʻaauhia, nō te pōiri hoʻi nā reirahia ai. E tē ʻite nei tātou ē, i roto i te mau manaʻo o te parau nā te Atua, mea faufaʻa iho ā tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, ʻia pārahi noa i roto i te mataararaʻa, i roto i te ʻiteraʻa i te mau mea e au tātou ʻia fāriʻi, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, mai tā Pauro e parau ra, hiʻopoʻa maitaʻi, e te mea maitaʻi ra tāpeʻa mai. E reira tātou e ʻite ai ē, nā te parau a te Atua e faʻaʻite mai ia tātou i te mea tano, ʻaore i te mea tano ʻore. Terā rā, mai te faʻahiti iho ra te mau manaʻo e te ʻorometua Pā nā mua atu. Tē vai nei te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia nei i teie mahana, i roto i tō tātou ao Teretetiano. Te vaihoraʻa i te manaʻo taʻata e paraparau i nō niʻa i te Atua, e mai te mea ra ʻua fāriʻi i te Atua. E ʻia hiʻo rā tātou i parau nā te Atua, i ʻō nei i roto i tā tātou ʻīrava, tā ʻoe e taiʻo mai nei ia tātou, tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite pāpū hoʻi ʻoutou iho ē tē haere mai ra taua mahana ra o te Fatu, mai te haereraʻa mai o te ʻeiā i te pō ra. E ʻere mai te mea ra ē, e hoʻiraʻa ʻōmoʻe tō Ietu, nō te mea ʻua parau te ʻāpōsetolo Pauro i te pene 1 i te ʻīrava 7 ē, e ʻite te mau mata atoʻa iāna i hoʻi mai. E riro rā terā mahana, mai te mahana, mai te mea ra, e mahana hitimaʻuehia terā, nō te feiā ʻaore ineine. Nō te reira i roto i te puta ʻOhipa i te pene 17 i te ʻīrava 11, e piti pupu taʻata e vai nei, tē vai ra te nūnaʻa nō Tetaronia, e tē vai ra te nūnaʻa nō Perea. Teie nei, i roto i terā hiʻoraʻa manaʻo ai ē, mea faufaʻa nō tātou ʻia pure i te Atua e hōroʻa mai te ʻite nō te māramarama i tāna parau, e te hiʻoraʻa i te mea tāna hinaʻaro ra, mai tā Ietu i parau ē, ʻeiaha i tōʻu hinaʻaro, i tō ʻoe rā hinaʻaro, mai te tahi mau taime hinaʻaro tātou e faʻatupu i tō tātou hinaʻaro, tē nā ʻō ra tāmārie ra, mai te peu nā te taʻata, e mou ʻōna i te hōʻē taime. Mai te peu rā nā te Atua, e tiʻa te reira i te vairaʻa. Teie nei, muri mai te reira i tō tātou aniraʻa, te parau te Pīpīria ē, e ani e hōroʻahia, e faʻahaʻamanaʻo mai te Vārua Maitaʻi ia tātou i te mau parau tā Ietu i parau mai. Teie nei parau anaʻe tātou ē, tē vai ra te Vārua Maitaʻi, mea faufaʻa ia ē, eʻita te Vārua Maitaʻi e haere nā rāpae mai i te parau i pāpaʻihia. E arataʻi te Vārua Maitaʻi iā ʻoe i roto i te māramaramaraʻa tano nō te parau i pāpaʻihia. Nō te reira te Pīpīria e parau, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou, e tono atu ra vau i te Vārua Maitaʻi, e ʻore ʻoia e parau i tāna iho, e faʻaʻite mai rā ʻōna iā ʻoutou i tā te tono mai iāna ra. E inaha, tē piʻi iho vau ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Teie nei, ʻia hiʻo maitaʻi na tātou i roto i te ʻāʻamu nō teie faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite nei i teie hora. Tē vai ra teie mau tiʻaturiraʻa, tē vai ra teie mau haʻapiʻiraʻa e parau nei i teie mahana ē, tē vai nei te tahi mau tuhaʻa o te parau a te Atua, ʻaita i māramaramahia. ʻAore rā, tē vai ra te tahi mau tuhaʻa o te parau a te Atua, tē vai ra ʻoia i roto i te māramarama ʻore ra, i roto i te pōiri. E ʻaore rā, te parauraʻa ē, faʻahoʻi mai i te parau i terā tau, ʻia au i te ʻohipa e tupu ra i teie tau. ʻIa hiʻo na tātou i te manaʻo o te Atua, te parau ra Paulo i roto i te Hepera i te pene 13, hōʻē ā huru Ietu inanahi ra, teie mahana, e a muri noa atu. E te reira te vāhi e te fifi nei tātou atoʻa, e ʻua faʻatano paʻi te parau ʻia au i tā e hinaʻaro ra, nō te mea ʻohipa tā e hinaʻaro ra ʻia ravehia, ʻia tano i tōʻu manaʻo, faʻatano ïa vau i te ʻīrava i reira. E ʻia hiʻo maitaʻi nei rā tātou i te parau a te Atua, ʻaita e faufaʻa nō tātou e faʻatano, nō te mea ʻua tano aʻena te parau nā te Atua. Terā rā, ʻaita tātou e au ra, nō te mea e haere mai te parau a te Atua, e tarai ia tātou. E ʻia tarai nei te parau a te Atua ia tātou, mea huru māuiui. E nō te reira tātou i teie mahana e faʻaitoitohia ai, ʻia taiʻo na tātou i te parau nā te Atua, te Atua terā e haʻapiʻi mai ra ia tātou. E nō te arataʻi i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. E ʻua ʻite tātou ē, maoti te parau tohu, e ʻaita te parau tohu i tātarahia ra paʻi i te Pīpīria. ʻAuaʻe te parau tohu e ʻite e tātou ē, fātata te hopeʻa. ʻAhani ʻaita e parau tohu, eʻita tātou e ʻite i te hopeʻa. Nā te parau tohu e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻua fātata roa te hopeʻa, fātata tātou e hoʻi i te fare. Fātata teie ao i te haʻamouhia, tē vai ra te mau tāpaʻo e tupu hou Ietu hoʻi mai ai, e nā te reira mau tāpaʻo, e faʻaara mai ra ia tātou, ʻia vai ara noa tātou. E nō te reira tātou e ʻoaʻoa ai, te ʻiteraʻa i te mau parau e hau atu ai, te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ineine hope roa, te mahana rahi e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora. Teie nei, te tahi mau tuhaʻa tā e hinaʻaro e vaiiho atu i teie taime, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, ʻaita atu e vāhi e au ia tātou, ʻia haʻapū ia tātou, tei roto anaʻe ia i te Atua, ʻoia tō tātou ʻuruaʻiraʻa. ʻAita atu e taʻata ʻē atu tā tātou e nehenehe e tiʻaturi, e vai ai tātou i roto i te nohoraʻa pāpū i roto i te Atua, maoti rā nā roto anaʻe ia i tāna parau. Nō te reira Tāvita e parau ai i roto i te Taramo 119 i te ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, i te ara mai i tōʻu nei mau haereʻa. E rave tātou i te parau a te Atua, e nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou. ʻEiaha rā tātou e rave i te parau a te Atua, e ʻere nā ʻoe ē, nā ʻoe e peʻe mai iāʻu, e tuʻu ai tāʻu i niʻa iho i tā ʻoe. E ʻere ïa mai te reira. Vaiiho rā tātou, nā te Atua e arataʻi ia tātou, e te vāhi tāna e arataʻi ia tātou, eʻita tātou e tātarahapa, nō te mea ʻua parau Ietu i te Ioane i te pene 14, ʻua oti anaʻe te faʻahuia e au, e hoʻi mai au, e arataʻi ia ʻoutou i te vāhi pārahihia e au. Nō reira, te parau nā te Atua, ʻua vai aʻena ʻōna i tōna vairaʻa. Te toe noa raʻa i teie mahana, te haʻapaʻoraʻa, nō te reira te Pīpīria e parau ē, e ao tō tei haʻapaʻo. ʻAita rā, ʻōpua aʻenei te tahi pae, i te ruri ʻē, i te parau i pāpaʻihia, i te parauraʻa ē, e ʻere mai terā roa e māramarama anaʻe, tē vai ra terā huru māramaramaraʻa, nā ʻō, e terā te mea e roaʻa mai ai. Manaʻo anaʻe au e pāpaʻi anaʻe te, hōroʻa anaʻe te Atua i te faʻaueraʻa mai terā, ʻaita e parau Atua ia tātou, nō te mea, te Pīpīria, te parau a te Atua, te Atua iho terā e paraparau mai ra ia tātou. E mea paʻi te Atua iho tē paraparau mai nei ia tātou, e hau atu ā i roto i te tuhaʻa ʻāpī tā tātou e haere atu nei, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, māuruuru i te Atua i tōna maitaʻi, tōna manaʻonaʻo i tō tātou parau, faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i te mau tōtōāraʻa e ravehia ra e te tiaporo i roto i tō tātou ao, i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, te mau faʻanahoraʻa tiʻa ʻore tāna e rave ra i te oraraʻa poritita, te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa teretetiano, tē ʻite ra tātou ē, te faʻaʻinoraʻahia te iʻoa o te Atua i roto i tō tātou ao. Nō te reira Pirato i parau, e aha te parau mau? Terā parau mau, te haereraʻa mai a Ietu e faʻaʻite. Haere mai faʻaʻite, ʻua tupu nā te ʻaroraʻa i niʻa i te raʻi, i roto i te Atua e ʻo Tātani. Pohe a Tātani ia Ietu, te piʻiraʻahia Ietu ei Atua. E te reira parau mau, te reira te parau mau, tā Ietu i haere mai, e faʻahoʻi i tōna vairaʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia pāpū tōna purōmu, tōna ʻēʻa, nō te hoʻiraʻa i te Atua ra. Nō reira, ʻaita atu e rāveʻa nō tātou i teie mahana, te fāriʻiraʻa i te Metia, e te peʻeraʻa i te mea ʻo tāna e tīaʻi mai ra ia tātou. Tē nā ʻō ra Ietu, here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia faʻaitoito mai i tō tātou ʻāʻau, nō te mea e piti ʻēʻa teie e vai nei. ʻAʻano te ʻēʻa perehaʻo, e piti atoʻa rā ʻēʻa tē faʻarirohia nei te taʻata ei pipi nā te Metia. ʻUa ʻite rā tātou ē, hōʻē anaʻe ʻēʻa e tāpae i te vāhi tīpaeraʻa, te tahi rā ʻēʻa, ʻaita tōna e tīpaeraʻa, e auahi tōna vairaʻa. Nō reira, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, e faʻaitoito mai ia tātou, e parau mai mau parau huru paʻari riʻi, tē nā ʻō ra rā te Pīpīria ē, e parau i te mea, i te mea au ʻore, faʻaʻite i te hapa, nō te mea ʻaita tātou i ʻite ē, e aha te ʻohipa e tupu mai i teie pō, ʻaore i roto i te mau hora i muri nei, nehenehe te tahi atu mau ʻohipa e tupu mai, e ʻaita tātou i faʻaroʻo i te mau parau, tē riro i te tūraʻi ia tātou, ʻia rave i te hōʻē faʻaotiraʻa mai tā Iosua i parau, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, e māʻiti mātou i te peʻe, e haʻamori mātou ia Iehova. Terā ia te tahi mau manaʻo tē nehenehe e hōroʻa atu i teie taime. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi. Nō tino ʻorometua, e 5 miniti riʻi noa tā tātou e toe ra, e hinaʻaro noa e hōroʻa nā mua ia ʻoe te ʻorometua Didier, te tahi manaʻo hopeʻa, e hou mai te manaʻo nō niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. Māuruuru maitaʻi ia. Tē ʻitehia ra e te rahiraʻa parau tā tātou i faʻahiti i teie mahana, te mau parau ia e nāhea rā tātou e nehenehe e tuatāpapa i te Pīpīria, e hau roa atu, parau ia nō te parau tohu. Terā ia mea faufaʻa teie mau parau, nō te mea te parau mātāmua e nehenehe e parau i te taime nei. Te ʻōmuaraʻa o te pāpaʻi o te Pīpīria, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua. E tāhuri mai tātou i roto terā mau pene tahi hopeʻa roa o te Pīpīria, tē nā ʻō ra te pene ʻApotarupo pene 21, ʻite atu ra vau te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. ʻĀreʻa tō mūtaʻa ihora raʻi, tō mūtaʻa ihora fenua, ʻua mou ia. Te faufaʻaraʻa ia te parau nō te tuatāpaparaʻa o te parau a te Atua i teie mahana. Te faufaʻaraʻa ia i hōroʻa mai ai ʻōna i teie parau roto ia tātou, nō te mea, te tohuraʻa ʻōna, tē vai ra te hopeʻaraʻa o te ao. E nāhea i tō tātou parau. E ui noa ana vau i terā uiraʻa i nā pō nei, haere atu ra vau te hōʻē ʻati, roto te hōʻē ʻutuāfare. E te uiraʻa e tāʻu ui noa ana, e hoʻo ānei i te taime. E hoʻo ānei i te manaʻo, e hoʻo ānei i te taime tātou i raro aʻe i teie fenua, i te mea te oraraʻa, te oraraʻahia ra i te taʻata, mai te oraraʻa i te mātou i te mau mahana atoʻa. E hope atu ia hepetoma, e hope atu ia ʻāvaʻe, hope atu ia matahiti, e hope atu ia oraraʻa. Mai te mea ra ē, ʻua ora noa mai tātou terā oraraʻa, mai te mea ra ē, tei riʻo noa tātou i te tāʻotiʻaraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E ui e terā uiraʻa, e hoʻo ānei i te taime. Te vāhi pāpū ra, e hoʻonahia i te taime, i roto tāna parau, mai te peu ē, e tuatāpapa ʻoe, e arataʻi ra ia tātou, te hōʻē vāhi, e roaʻa mai ai te fānaʻo rahi. ʻAita atu hoʻi, maoti rā tei roto ia te Metia, e tāna mau faʻanahoraʻa. Terā ia ʻo Sam, māuruuru maitaʻi, te faufaʻaraʻa ia nō tā tātou parau nō teie mahana, te parau nō te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Didier, e manaʻo hopeʻa, hōroʻa ia ʻoe te ʻorometua Paul, te tahi tō miniti riʻi noa tā ʻoe e toe ra, e nā ʻoe e faʻaoti mai i tā tātou pure ʻōpaniraʻa. E mā te haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa te mau hoa here e faʻaroʻo tāmau mai nei, e ʻāpeʻe mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Nō reira, te ʻorometua Paul, nā ʻoe e manaʻo hopeʻa, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru. ʻAita te manaʻo hopeʻa, manaʻo tāʻu hinaʻaro ra e taiʻo i te tahi ʻīrava hopeʻa nō tātou, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 1, te pene 2, ʻīrava 10, 11, tē nā ʻō ra ē, ʻo tē riro iāna te reira, e ʻore ʻoia e ʻino i te piti o te pohe. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo tē riro iāna te reira. Te faʻaitoitoraʻa i ʻō nei, ʻia itoito ā tātou i te tuatāpapa, i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e te haʻaputuraʻa i te parau a te Atua i roto i tō tātou mau māfatu e oraraʻa nō tātou. Nō reira, ʻo tē riro iāna te reira, ʻo te ora ia tā te Atua e faʻaherehere nō tātou. ʻAita te Atua hinaʻaro te pohe o te taʻata. Hinaʻaro rā te Atua i te ora nō tātou pauroa, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine here, māuruuru maitaʻi i tō tātou e māiteraʻa mai, tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei mahana, haʻamāuruuru atoʻa tātou i te mau tāvini o te Atua, te ʻorometua Noho, tae noa atu i te ʻorometua Didier, tae noa atu ia ʻoe Anselme, māuruuru maitaʻi i te rautiraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻia faʻateiteihia te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Pārahi tātou i roto i te pure, e tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Haʻamāuruuru ā mātou ia ʻoe nō te mau parau nehenehe tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou. Parau faʻaitoitoraʻa ia mātou, parau faʻaʻiteraʻa ia mātou ē, ʻaita mātou e haʻapeʻapeʻa i te parau o teie nei ao, nō te mea tei roto te parau o teie nei ao i tō ʻoe ʻapu rima, e ʻua faʻanaho mai ʻoe te parau maitaʻi nō mātou e tō mātou Fatu. ʻIa nehenehe rā tō mātou mau ʻāʻau, te Atua, ʻia mau pāpū, e ʻia haʻaputu i te reira parau i roto i tō mātou ʻāʻau, ei parau, ei oraraʻa nō mātou e tō mātou Fatu. Haʻamaitaʻi ʻē ʻoe iāna, tei roto noa i te ʻimiraʻa, tei roto noa i te hinaʻaroraʻa i te fāriʻi iā ʻoe, e ʻia nehenehe ʻo ʻoe e ʻiriti i te ʻūputa o tō rātou māfatu. E ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ʻoe mau rā ʻoe e tō mātou Fatu, e te maitaʻi tā ʻoe i fafau mai nō mātou. Nō reira, māuruuru ā nō tā ʻoe parau, māuruuru nō teie taime, e ʻua ʻite mātou, te Atua, mea rahi ā te tahi mau manaʻo, e tā ʻoe hinaʻaro ra ʻia vauvauhia, terā rā te vāhi tei ʻore i taeʻahia e te Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi roa atu, e hōroʻa faʻahou mai, maitaʻi faʻahou ai ia mātou. Fāriʻi mai tā mātou pure, tāmā mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou. ʻĀmene.